a diolch i chi swyddogion a pwyllgor yr Eisteddfod am y gwahoddiad a'r fraint o gael bod yma heddiw. Mae'n sefyll ar y llwyfan fan hyn yn dod nôl â llu o atgofion, a rheini'n atgofion melys iawn o gystadlu yr Eisteddfod hon, ac o fod yn yr ysgol hefyd yn arwain côr teulu yn Eisteddfod yr ysgol. Yn ôl am, roedd hi'n 1977 arnau yn cystadlu am y tro cyntaf yn Eisteddfod Llambed. A mae hyd yn oed yn cofio taw Gwen am air yn mynd i'r ffair o fel garn. Ac o hynny ymlaen, doedd dim stop arnau. Roedd penwythnos Hwyl y Banc mis Awst yn benwythnos Eisteddfod Llambed a dim byd arall. Fel yr oeddwn yn mynd yn hyn, byddwn yn mynd trwy'r rhaglen i weld faint o gystadlaethau y byddwn yn gallu cystadlu yn ddynt, ac yn gwneud bob math o gystadlaethau yn y diwedd, yn camu, yn llefaru neu fel adrodd byddai llawer dydd wrth gwrs, ac yn chwarae'r piano hefyd. Diddorol hefyd yw cofio pa fath o bethau sydd yn dod i'r cof. Rwy'n cofio'r cyngor llun wedi ei dynnu un flwyddyn ar ôl cystadlu, a'r ffotograffydd yn gofyn i mi roi cwtch i'r goeden tu fas i'r ysgol a chnoi mewn i nectar un. A dyna'r llun am ddymosodd yn y papur yr wythnos ganlynol. Erbyn heddiw, mae mor braf i weld fel mae Eisteddfod Llambed wedi symud ymlaen. Braf iawn i'w weld cystadlaethau cyfoes fel Sgen Tudalent. Byddwn ni wedi bod wrth fy modd yn cystadlu yn y cystadlaeth honno. Braf hefyd i'w gweld cymaint o blant yr ardal yn cystadlu mor frwdfrydig ar y llwyfan yma heddiw, ac o safon uchel iawn. Bydd y profiad o fod ar y llwyfan yn magu hyder ar gyfer pob math o bethau yn y dyfodol, boed yn gyflwyniadau mewn gwersi yn yr ysgol, i gyfweliadau ar gyfer mynd i'r coleg neu ymleision swyddi nes yn dda mewn bywyd. Fel esboniodd Lina, rydw i'n athrawes cynradd ers blynyddoedd bellach, ac un o'r pethau sy'n rhoi mwynhad cynnar i mi yw hyfforddi'r plant ar gyfer cystadlaethau gwahanol, sioeau a chyngerddau. Wrth roi cyfleoedd fel hyn iddynt, rydym yn gweld talentau yn amlygu o fewn y disgyblion, ac o bosib, heb y profiadau yma, ni fyddai'r doniau hyn yn cael ei weithrin a'i datblygu. Gyda arian llywodraeth yn cael ei dynnu oddi wrth y celfyddydau dro ar ôl tro, mae'n rhaid i ni'r Cymru sicrhau bod ni'n ceisio ein gorau i wneud yn siŵr bod y celfyddydau yn aros yn bwysig yma yn ein gwlad, a bod ein pobl ifanc yn parhau i gael eu cyfleoedd i gystadlu a pherfformio mewn eisteddfodau a chyngerddau. Braf i gweld y cystadleuaeth llais llwyfan Llambed yn buddsoddi yn ei ieuenctid. Deallan y bydd yr Eisteddfod hon yn 100 oed yn y flwyddyn 2016, ac rwy'n siŵr y bydd yna ddathlu mawr. Ond rhaid i ni sylweddoli na fyddai'r Eisteddfod hon yn bodoli heddi, heblaw am y criw gweithgar, ymroddgar a brwdfrydig sydd yn rhoi o'i hamser mwyn sicrhau llwyddiant yr Eisteddfod ers y cychwyn cyntaf. Dyw trefnu Eisteddfod ddim yn digwydd dros nos. Mae oriau o gyfarfodydd, gwneud galwadau ffôn, anfon e-byst ac ati yn digwydd tu ôl i'r llenni. Felly diolch i bob un ohonoch sydd wrthi'n gweithio mor galed i sicrhau llwyddiant yr Eisteddfod. Wel, rwy'n siŵr eich bod yn ysu i weld mwy o gystadlu. Felly, gai gloi gyda ychydig o manylion a ysgrifennais. Rôl haf hir unwaith eto, gwyn o banc sydd yn dod, ac yn Eisteddfod Llambed cystadlu yw'r nod. Y plant canlyniedig i'r ardal i ddechrau, sy'n mynd ar y llwyfan a rhannu ei doniau. Nad yw pob un yn hoff o lwyfanu, mae'n adran ynyddol, ewch ati i sgwennu, neu beth am greu llun, crochenwaith neu gwaen, amrywiaeth sydd yma i bawb i'w fwynhau. Ar y nos Sul, cystadleuaeth rhagorol, a fydd yn rhoi cymorth ar gyfer dyfodol y cantorion ifanc, Llais Llwyfan Llambed. Bydd hon yn noson werchweli, ewch i'w clywed. Daw cystadleuwyr o bob rhan o Gymru, erbyn i'r llun,
i lefaru a chanu. Bydd na dipyn o hwyl yn y babell len, gyda ambell i funed yn siŵr o rhaid gwen. Beth bynnag yw tywydd, boed law neu heilwen, dewch i Steddfod Llys Thomas James Pantyfedwen yn Llambred, ie lle arbennig i brofi, cyfoeth ein gwlad, diwylliant y Cymru. Diolch yn fawr iawn i chi gwrando.